go. Long live, long live. Maharaja long live. Long live, long live. Ready? Ready. Manai drugs. Drugs le mung de kao. Bo tabo chwng lung khe, chwng buhuk sa khe, chwng makhi khe, abo pha chwng drugs wng kao. Ani bipho, tre talma drugs khe, abo nung waiha jodi raisa hang khe, nung waiha raisa hang khe, tre le nung le, je thuya han chwng han le, phero phemiya nung tre le. Nung nini mma-mpha, jati bongso, nini achaimo kaham, nini pal kaham rok bai khe nung thalai tongmaya. Abo drugs le, abo je phikema, abo tabo purbe le chwng America rogo, Delhi, Mumbai o se khao, Guwahati khao, Shillong khao. Tabo khe chwng chini jaga, chini Anando, chini Gosram o se hap thang paiha. Laithani talo chwng 12 tarikh o, laithani talo July ni 12 tarikh o chwng drug awareness ma khimo Ananda Bazar o, abo one of the most success drugs awareness camp ever in Tripura se. Bekhe hinkhe, bekhe hinkhe abo drugs awareness program khemo 26 jona drugs la tongnai rok pherok phai lama kaham o. 26 jona drugs la ye borok tongmaya mma mpha chwng kar ek ma khe lai sa maha chok tongo ro. Mairung ya trele chwng bura burchong thangkhe chwng le bungno se asa ma tongo, sala keha chok hi tongo. Tini yo bung se drugs bai khe bung ma tha. Sumundro se bung ma tha. Himo mama ni se chwng abo drug awareness khe paimani pore pore khe bung se loge loge phai surrender phai ha. Je ang proha ang soitan ni lama himbono ang tini yo YBA, abo YBA twiphang bai bo khe borok twimani twidulmani loge loge o chwngno raja ni je twiphang je YTF morok borok khakchangma kok sapai maya o se borok pherok hai se keha ya kenu ya 26 jona pherok hai drugs la tongnai rok. Tini yo borok nungdi ang di se borok, nungdi ang di se borok tini yo tang sak ma de, mang phano twi sak ma de. Tini yo nini klahapa je norok thalai tongmo, football thung tongmo, marble thung tongmo. Aboni jora kwma thangmo tini yo borok pherok ye, borokni dol kami malai phaiha. Hinkhe chwng naigadi, nwng uansuk naigadi. Bwsa jorao chini bajaba klu thangmano chwng, chwng YBA dikhe bungha, chwng Tripura, Youth Tripura Federation, je rajani twiphang, je rajani twikhemo youth rok, bwsa jorao chwng bajamani panda haba lama tongo. Tini o bo 12 tarik August je International Day hiye chwng committee YTF Gosiram, YTF Kanchanpur Block Committee bai chwng mami chwng laiye chwng mami bo date o chwng fix ma khimi. Mami singkhe bo date le sara India ya sara prithibi manango je palokmo youth rokno twi sanai, youth rokno khaba charinai, youth rokno chwng bekhe samung haya tamo bono chwng pherangwi mai chini o. Abono panda chwng chonglaio. Hinkhe chini Gosiram YTF rokno ang khakchangma kok sapai maya omo khe naigadi aswk program torma. Tini oro o 13 ta Gausabha, 13 ta GP VC ni bajama rokno chwng football the the boknai chwng maimo jora o. Chwng obo football bokma panda kha kha bo bini bo chwng thongya. Mawin sika rajak masa. Chwng le pa se gorib sa se, chwng le tang chanai ma se. Aro panda o je se, raja keha chong se chini, bo Tripura mano bole bong keha chong se rangma. Ang chakri tango 6 bosor kaha. District ni keha GM office o ang district program officer to ba ang ma buchiya. Ang ma buchiya. Ang tini keha disaster management ni ang keha planning. officer se district ni keha, DM ni keha level o ang tongo. Tamo ang ma khemaya la. Ani kok khe ang ma khemaya la. Moni kaisa kaisa pong se. Moni khe chung aswk jora klu thang se chung. Bong phaio, chok phaio, phul phaio, kham phaio, yellow phaio, je phaio, bosi, bosi klu ta. Tre bosi suk pui tongnai. Ang tini yo, ai je moro fan tola chukbo, AC tola chukbo tongpho ang. Santi kroi. Bo sui borom, bo sui bosoro, bo bosi do omsa jora osanti wng. Ang ni hi phiyok keha district program officer, disaster management. No watwi phailang khe, no bai khe nini 95,000 bai mani 15 din ni bisingo, mani joni ai 15 din ni bisingo. Mekiro naising para o, phai kau thwi tongmai as per the government of India, it has been cited, as per the law, it has been said that 4 lakh is eligible for a victim who has died due to thunder rain. Swi ma tongo. Ano bo bongni chwng abo tini maya. Bongni chwng maya, bongni maya abo chwng. Chini maya abo chwng maya. Aki se ta chwng. Aro ana se tre. Pale pale pa ya, ya se pale pale pa ya. Aro bo ang khe. Raja ni je maya, raja ni mukti lo kono se. Ang ma bini ko. Bo jate ma bini. Thangko. Thangko kati. Ang sang chubo chakri chaya ang pakhe, ai kau khe thang tung song ang samung kaham tang si. Last kau khe bono sananai chini hukra kaham rok bama tong o haksa mani borok phaimo link ye phaimo borok. Ang just 2 minutes bang. Tabo bo tini chwng bo 12 tarik je program khemo. YTF rok tei keha bong thokmaya. YTF nini Tripura manani YTF rok keha bong thokmaya tele. No one can stop us now. We are already crazy. We are mad. Mad about what? Mad about our own people. We will sacrifice. We will do everything what we have. Pa khenai chwng. Biskango train sa sa program to khenai nai. Ang thang tung so hale bo Kanchanpur o. YTF ni banner o. Ani loge o bajama YTF ni strong day and night 24 hour 24 ghonta bai loge tongo. 24 ghonta bai loge tongo. Ang ya bo hore 1:30 somoi ang kotor pa no yo ang. Muti ni krai bai sa oto bai na. Ano muti kani ya. Mami kale crowd si crowd. Mami ke jone singro hale jone suro mo kale o kripa pe. Miya 1:30 o sudu ko diya. Juge ni jone he kote ma khe. Program to khele ni ke. Bar bai 1 ko ang ko ke pa. Are ye thongya khe, aborok loge loge borok so. Aborok kuno chini colour naiya. Bong CPM de khe tong, bong IPFT de khe tong, bong BJP de khe tong, chwng aborok naiya. Mami chwng naiya, bong bo chini takhu se, chini Tiprasa se. Abo se chini naimung male, chini sinimung male abo se. Aro ya hospital rok bai ya osubida wng tongnai rok. Tini o pho jodi sabri ma tong tong mi khe. Chwngno inform khe di, chwng je mai si nang kunai. Khe phano teo, chwng nugwi tongo, khnai phano tongo. Lai thangnaio chini Tongsora o chini Bru ni nok kham khamwi keha. Khub gorib. Pura nok kham khamwi moha pokri kha bini. Ang phone call khe saha. Chini Noagaon ni Tipra Mothani committee rokno, chini Damsara ni Tipra Mothani committee rokno thangwi na abo borok ni nok ni obostha thanglai di. Bra bona rang kok puisa thangwi rilai di. Bono nangni khe nok tangwi di. Nokha saltham chukbai bra nok complete khe tangwi. Khub khusi wngkha abo bagra. Nokha saltham chukbai nok pai ri ami. Sahani sao se 1500 borok yak buklai ni kha hu hu khe tang tang khe ba. Keha thongla twi nai twi rinai rio, tei keha wa pha rinai rio, tei keha tin laha rinai rio. Tabo chwng je rang khang ri khe rinai. Bagwi phoya. Twi khenai hamya bagwi se. Aro ni tini o chini netritto kaham chwng maiha, chini Maharaj no chwng kaham netritto maiha. Phaidi chwng ro thansa khe chwng jotto ro ne chini netritto kaham ni uklok phaiye, jogdan khe, support khe chwng chini dabi no adai khena. Bo se ang nang thio kabo. Chwng ro balai kamaya. Party no bodnam salai pho kamaya. Dabi dawa twi balai pho kamaya. Biskango chini nangmo tma. Chwng abono se naini ani nangnai. Aro chini thio chwng nukha, tabo je Maharaj ni twi themo bai chwng onek kisu nukha. Swkang phuru o chini borok chini siya. Tabo le chwng chini siya. Maya ole mono ha. Tini bo house o, tini bo sobha o se chwng proman khe no. Aswk rang sang bai yani khe chini thio kwrwi. Mangni chwng gorib bangmon bo ye. Arai bo chini join sa contribution mo bai. Bo rang aswk kamai mo. Bo chini keha great achievement se. Chwngno puila o chini Maharaj no ha. Tai pho sakha ha chini aijai swkang sakha nai rok hoito ba nang kok waisa mchipaiya na. Bini kokno nang mchini khe onek kisu bung kok sakha. Nangmo nangmo kok sakha. Jara mchinai rok le mchikna. Je chini Maharaj bo je pandemic ni somoyo, COVID-19 ni somoyo, onek borok baireo porasuna khe tongnai, tang chanai, bibhinno state o thangye pherok phaimaya, tang chani bo maya, bazar bo ma kakhaiya, ong tongmani somoi rogo Maharaj bini rang bai bus wngthai wngthai reserve khaiye, flight ticket taiye, onek borok no twiwi. Abo borok rok sakhi tongo bo Gosirampara Anand Bazar o. Aboni khe tre yang borok pho hospital rogo chini borok rok rang pho puisa kwrwi ye Agartala o GB rok klai tongkhe chini Maharaj bai khe thangwi naiwi di. Rani manang, thui de nang, rang de nang. উপস্থিত আমাদের TTAADC honourable EM Shri ভবরঞ্জন রিয়াং মহোদয়, উপস্থিত আমাদের TTAADC honourable EM Shri রাজেশ ত্রিপুরা মহোদয়, উপস্থিত আমাদের YTF central কমিটির ভাইস প্রেসিডেন্ট শ্রী উদয় কুমার রিয়াং মহোদয়, উপস্থিত আমাদের দশদা sub zonal chairman সম্মানীয় প্রণেন্দ্র রিয়াং মহোদয়, উপস্থিত আমার দীর্ঘদিনের সংগ্রামী সাথী ফিলিপ কুমার রিয়াং মহোদয়, উপস্থিত কাঞ্চনপুর block YTF president Shri Firoz Reang মহোদয়, উপস্থিত কাঞ্চনপুর block YTF vice president Biju চাকমা, উপস্থিত WTF women Tripura ফেডারেশন এর সভাপতি ঝর্ণা রানী রিয়াং মহোদয়া, সবাইকে আমার আন্তরিক শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন। আমি প্রথমে শুভেচ্ছা জানাতে চাই, থ্যাঙ্কস বলতে চাই, যারা আমাদের হোজাগরি নৃত্য দেখিয়েছেন, খুব একটা সুন্দর নৃত্য, যা দেখে, যা একটা ফেমাস নৃত্য আমাদের শুধু ইন্ডিয়ার নয়, যেটা সমস্ত বিশ্বে প্রসিদ্ধ। আমি তাদেরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করতে চাই। বন্ধুরা, তিপ্রা মথা, তিপ্রা মথা যে মেইন কনসেপ্টটা কি, থানচা। আজকে এই মার্কেট শেডে আপনারা রিয়াংরা রয়েছেন, সঙ্গে চাকমাও রয়েছেন, দেববর্মা ত্রিপুরা রয়েছেন, যেটা আমাদের সম্মানীয় মহারাজা শ্রী প্রদ্যুৎ বিক্রম কিশোর মানিক্যের চিন্তাধারা, আপনারা সেই চিন্তাধারাকে সার্থক করার দিকে এগোচ্ছেন। সেজন্য আপনাদেরকে আরো ধন্যবাদ আরেকবার। তিপ্রা মথা, তিপ্রা মথা জিনিসটা কি? তিপ্রা, TIPRA। আপনারা সবাই জানেন, তবু একটু সংক্ষেপে আলোচনা করব। Tipraha Indigenous Progressive Regional Alliance, যেটা দ্বারা আমরা আজকে ত্রিপুরাতে থানচা হতে পারবেন না, যতক্ষণ না পর্যন্ত আপনারা আমাদের পাড়া পাড়াতে আমরা যুবকরা যতক্ষণ না পর্যন্ত ড্রাগস, মদ, অ্যালকোহল থেকে দূরে সরতে পারবো না বন্ধুরা। সেই কারণে আজকে আমাদের drugs awareness campaign YTF এর মাধ্যমে মহারাজা চেয়েছেন ত্রিপুরাতে যাতে আমরা যুব সমাজ, আমাদের উইমেনরা যারা পিছিয়ে রয়েছেন তাদেরকে যেন আমরা সামনে আনতে পারি। যুবকরা কোন সময় সামনে আসতে পারবেন বন্ধুরা? যুবকরা, আমাদের যুবকরা, ইউথরা তখনই সামনে আসতে পারবেন যখন তাদের চিন্তাধারা সৎ হবে, যখন একজন সঠিক নেতৃত্বের সঙ্গে থাকবে। সঠিক নেতৃত্ব আমাদের সঙ্গে রয়েছেন, আমাদের বুবাগরা রয়েছেন, কিন্তু তারপরেও যুবকদের মনে রাখতে হবে, আপনারা তখনই আপনাদের লক্ষ্যে পৌঁছাতে পারবেন, তখনই আপনাদের গোলে পৌঁছাতে পারবেন, যখন আপনারা সেই ড্রাগস, মাদক দ্রব্য থেকে দূরে সরে থাকবেন। আপনারা দেখেছেন বিগত 70 বছরে কি হয়েছে ত্রিপুরা রাজ্যে। আমরা বিভিন্ন জায়গাতে দেখেছি। আমি ব্যক্তিগতভাবে বলতে চাই, আমার পাড়া, আমার ছোলেমটাতে আমি দেখেছি, পাড়াতে পাড়াতে আমাদের যারা ইন্ডিজিনাস ভাইরা রয়েছে, আমাদের যারা ট্রাইবেল ভাইরা রয়েছে, ড্রাগসে আসক্ত, অ্যালকোহলে আসক্ত। বন্ধুরা, যেই যুবক ড্রাগসের মতো মাদকাসক্তিতে আসক্ত থাকে, মদের, অ্যালকোহলের মতন মাদকাসক্তিতে আসক্ত থাকে, বন্ধুরা, তারা কিভাবে ভালো চিন্তাধারা করবে? এই জিনিসটা আপনাদের বুঝে নিতে হবে। আপনাদেরকে ভালো চিন্তাধারা করতে হলে আপনাদের দিমাগকে ঠান্ডা রাখতে হবে, ক্লিয়ার রাখতে হবে। আর সেটা তখনই হবে আপনারা যখন সেই ড্রাগস থেকে, মদ থেকে আপনারা বিরত থাকবেন, যখন আপনারা ভালো ভালো চিন্তাধারার সঙ্গে যুক্ত থাকবেন। আর কিভাবে তা সম্ভব হবে? আমরা এক হাত বাড়িয়ে দিয়েছি বন্ধুরা, আমাদের YTF এর কর্মীরা এক হাত বাড়িয়ে দিয়েছেন, আমাদের বুবাগরা এক হাত বাড়িয়ে দিয়েছেন, যুবকদের মাঝে এক হাত বাড়িয়ে দিয়েছি আমরা। আসুন, আপনারা সেই মাদকাসক্তি থেকে দূরে সরে আসুন, বিভিন্নভাবে আপনারা সেই মাদকাসক্তি থেকে দূরে সরে যান। কি করতে হবে আপনাদেরকে? খেলার মাধ্যমে আপনারা আপনাদের নিজের শরীর চর্চা করুন, জিমের মাধ্যমে আপনাদের শরীর চর্চা করুন। আমরা আজকে এখানে ফুটবল বিতরণ করতে যাচ্ছি, আজকে আমরা যুব ভাইদের মধ্যে জার্সি বিতরণ করতে যাচ্ছি। আসুন, আপনারা ভালো ভালো চিন্তা